sabtii boru ililliin niqaa godhamtee jirti. Bahar waan guyyaa jummataa gadhiifte manguddoo guyyaa saftiitiin argadhettee hatattamaan rana ciyyoo arraan tana fatiyaa dura teessee ililliin fatiyaa dura teessee yoo nan bahar nee rumneettee fatiyaa haddaddee akkami fuuta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا في ديجرتوتا تشاينا لبرا أورو تي في أرانتنا واي فتياتي في واي بار وان بار فتيارت أو فاجرو سان اسميك أبن ندي عن نجرة دران درسي خماتي خينتاتن شير لايك نغرغار خماتي خينتين ماتي خينتاودان شير سبسكرايب شير غودان نغرغار سنين جنة وين بحر أو فاجرو وان هنتاني وان نمر قديم فورم نيتشودا أرانتنا ميجي يوم مسكينة رتي فتيا مسكينة فتيا وان أكنا نمرت أوفني متي نمرت فودني سمتي ودو ربي تاتي دلان رفودن نيافت دلان رفودن دلا سين كبجني دلا سو جتيسي مغدو دلا غدين سيدمتو ترفودن تكسيدي مي تك فتيا تنامتي فتيا وان جانين دغيسو تدو غدان جارس سيبيتي سو جيراتو تركينا في بلو خيتيس اتغمدي سو جيراتو يچو نمكسي خنامتي بحر دغسي همنا اوبوليساو حقتي مني غرغر نوبوليسخي داب دبين تون دبي سي باستو ميترا ميلا وهما اني خلي جيها سو بليكي منغودو ارغديتين جرا بورسفتي دان منغودو اباخ ياو جين ارغودي مانا بانك يول قواونا جيها سو ميلا وان قبتما جينيا سوينا بانك يا ربي جي ادنو غندا ماتي ور ililli bira jira tumurof dubbi kuno bahar yoo fuudhe akkana fuudha bahar garuu ndu gongorte sa dhugo dhamo farada baradanu boyde dhugo dhamo ne tetun nin fuudha itti khaasu tun dhugo dhamo farada dhapu yoo farada taate kanu yoo dhugo dhan demte sirra dhapu sinjenno bele sakhin to kasina fatiya miskina michiyon tun arra isi duro teeseti lillin tun yoom bahar hineerumneette zaacha isi khaatte yoo khin isi haddate meetan arraatiniin fuudhette mataa kee kana hijaadu xiqqoo takallee isaan kan akkami wajjiraachisu teessa yoo dhalaa biraa taatellee aadi arra miciyyoo isii wajjiin mokkorte niin heerumeette haasoyteertu akkamitti niin fuudhette isaan kun booda wal tolchanii hogguu ol galchite ka osoo fuudhinuu akkana jettee haddaddee jirtu gaafa ol galte fatiyaanii tolchitii micoon tun taana waniin irra dhaabbadhe maan dhaapu dubbiin tun dubbii si baaftu miti ati saahiba keenya hiriyaa teenya dhaapu irraas qabna namni fuudhan ni hafe fatiyaa irratti nama kanaa hin fuudhin nama fatiyaa yaadu yoo taate malee yoo fuudhuun dhugaa fuudhuu taatullee nama isii yaadu nama isii kabaju musharraan tana nama isii khaleewaan jecha hamaa san jeen dura teessee yoonin an bahar hin heerumne jeen niin fuudha jechuun waan sirraa bareedaa miti hordoftoonni nu maal siin jaa ilmi namaatu maal siin jaame igabar dhapo namni irra fuudhan akka fatiyaa miti gabaabdutti fatiyaan nama dhugaa sanii soo jiraatu jiru ni garra fatiyaan nama miskiina nama jaartiif illee ta'u isii tanarra tabiraatiin ol naqaan mush mahaquul tun waan sirraan eeggamne habiibii kiyyaa naqaan siin arra miciyyoon tun lafa nagayaatu niin heerumeettee isi haddadaa jirti zaachaatti kaachaa jirti hogguu isi rafute akkuma wajjiraachisuu deemta tana deemee tana naa deebisi baara viidiyoo tan laalumaaf teessa mee jecha kana naa deebisi akkuma wajjiraachisuu teessaa an tana wanna dhibbema tanarra wanni dhaabbaddaa soo jiran ta amma duraa dabarte waan dabarte dabarsi niin fuudhaa amma duraa dabarte san galaanne fuudhannee kutte waan dabartun niin fuudhattee guyyuu nama asirra baatee dhageessaa oolu maali miciyyu matana irratti roorroo oofaa ooluun mee wanni tun sirraa ni bareedde habiibii kiyya mee arraan tana niin fuudhattee hogguu asirra baatee haasoytu boru manguddoon ergadhaa guyyaa saftii jettee hogguu jettee haasoytu wanni kanaa kun sirraa ni bareeddii tanuma addanaa baas baara dhaapo arraan tana naman qabdu jettee roorriftamu maali fatiyaa wajji dhaabbanna irraan booda amma dura taa'aa
tatteenyee eegaa turreemi arraboote tatteenyee hanga dandeettii teenyaatti ni tattaafanna nutis. Siif irra jira dhaaphu siin jenna. Namni irra fuudhan takka fatiyaatii miti namni irra fuudhan. Dhaaphu malee dhaaphu. Rabbiin afur siifa qade ni beeyna. Garuu namni fatiyaa irra fuudhan takka ililliitii miti. Ililliin amma dura teessee isiidhaan morkaa turte. Hogguu isii ranniin fuudhettee isuma tan ammaas isuma fatiyaa irratti hanjamuu turtisan yoon inni heerumni baar jettee isuma tan irra fuudhuu deemtu. Mee kun waan sirraa sa xiqqoo takka mee baar xiqqoo takkallee mee isaan kan akkamii wajji jiraachuu teessa akkamii wajji jiraachiftamee nama lafa nagayaatu isii haddadaa ture. Tun amma miciyyoon tun ni tolchiti fatiyaa haadha ilmaan keetii miskiintii tan ni tolchiti. Aboo dhaaphu siin jenna dhaaphu. Hai ammas deebitee inumaa fatiyaarra eenyutu tun narratti aanaa fatiyaatti. Dhugaadha namnis nurra sirratti aanu hin jiru. Nuti fatiyaa sirratti hin aanu dhugaa waan haqaan nu dubbise. Waan haqaan nu dubbise. Fatiyaa sirratti hin aanu. Fatiyaa sirratti aanneetii miti. Garuu miskiinummaa isiitii fi naamusummaa isiisan saniin nu mararee asirra nu ol baase. Arra silaa akka dhalaa taaniitti nama jettu taate waan nu galchee hin qabu. Naamusummaa isiitii fi kabajaa isiitii fi miskiinummaa isiisaniitu asirra baasee nu dhiisisu jira nuti malee waa dhimma fatiyaaf dhaabbannee hin qabnu dhugaadhaan nurra siitti aana ni beeyna. Waan ati kana itti haasotees yaa obboleeyyan kiyya waan inni kana jaasoes qabatamaan fatiyaa eenyu narratti aana jedhee haasa'ee jira. Qabatamaan isin garsiifna daawwadhaa tanaas. Maatii isii malee namni narratti aanu hin jiru. Keessaa'uu Yaman keessatti maatii isii san duraa'uu namni itti aanu Bahari. Maatuma isii dhalche san duraa'uu namni itti aanu Bahari. Bahar khalaxxee jirta akka kiyyatti khalaxxee jirta. Meef keessa deebii sheexaana firaanaali. An inumaa jette bara. Namumaatutu akkaan isii tana fuudhu na godhaa jiraa jechaa jirta. Namni kamitti godha? Oromoo waan jettan dhageenye qotaan nama godhaan qottor nama gootii jette Oromoon. Qotaan nama godhaan qottor nama gootii dhuguma. Namaa jetteeti bultii teelaa ixaa. Namaa jetteeti haadha ilmaan keetii irratti tabiraa ol nequu yaaddaa. Mee tana naa himi. Haadha ilmaan keetiitii bara. Haadha ilmaan bebbereedaa san sii dhaltee bara. Nama irratti hanjamuu taatu miti. Dhalaan irratti hanjaman ni hafte habiibii. Dhaluma feetee irratti hanjamuun gaarii miti. Siin taa'e nama hochiifta malee. Maalumaatutu irratti hin fuudhaa maali gaa sirra baatee kan haasawaa luun baara. Waan bu'aa qabaa haasa'e maali fuudhuma maaluma rabbisi godhe habiibii. Garuun takkaan siidhaa madagee baara. Waan dhugaa jirtu nama akka fatiyaa kana irraa dadhaamta. Irraan dhaamintanii siin jiru aadaan nama qaba. Keessaafuu fuudhuu waan jiraati. Fuudhuu rabbii karaa sii godhe. Fuudhuu si dhorkineeti miti. Garuu nama akka ilillii fatiyaa dura teessee akkasitti itti haddaddee yoona heerumneettee mee gaafa si heerumtee ol galte fatiyaa akka godhuu teessu ni ilaalla. Akkam godhuu teessi. Tan ammoo nama dhibaa. Hordoftootaas kanaa dhibee jira. Miciihoo arra dura akkana jettee haasofte. Hogguu arra ol fiddee fatiyaa cinaa fiddee akkam fatiyaa godhuu teessiitutu ummata aarsaa jira malee waan biraatii miti. Rabbi afur siifa qade ni beeknaa. Garuu waan obboleessii dhaabu sii dhaabna nuti. Nu jibbituus nu jibbi malee waan obboleessi namaan jiru siin jenna. Mee akkamittuu isii tanarratti fatiyaa tanarratti niin fuudhaa sammuun teessee addi nama bal'oo fi rakkoo si hojii dabarse. Nama dhugaa sanii si hojii jiraachuu jiru. Nama ati yoo waan feete irratti ooftees caluma jee obsee taa'u jiru kana. Saboo xiqqoo takkallee yaaddu bahara. Aboo dhaabbu haa obboleessoo si qabnaa. Obboleen kiyya viidiyoo tana sheer godhaa hanga inni dhaga'uus naa godhaa. Dhageeffachumaaf teessa. Dhageeffadhu waan obboleessi namaan jiruun siin jiru jiraan jibbansa keen qabuun. Fatiyaa jaaladheetisii miti. Fatiyaa miskiinummaa isiitii fi naamusummaa isiitii fi kabajaa isiitu asirra baasee na iyyisiisu jira malee mush an bikka tana jiddu waan takka harkadheetii miti. Riyaalii takka nan seenu bikka tana jiddu bibii kiyya kaan siimaa.
fatiyaa dubbadhee riyaalii nan seenu sirraa dubbadhee riyaalii nan seenuun tana beeku abda haqaa na dubbise haqa kana beeketilleen haqa kana kamiin wallaalte haqa fatiyaa tanaas eeginaa siin jee haqa fatiyaa arraan tana nama isii haddade fiddee olnee xaafi tanaan haqa isii eeydaarra haqa isii jalliftee jirta haqa isii eegin siin jee habiibii kiyyaan amma mee boru saftii tana manguddoon argadheettee jirta jechuudha ammaasiis namumaatti nanaqu jira histii namaatiif hin fuudhu jira histii namaa akkamiin weessine histii namaa haadha ilmaan keetirratti akkamitti nama isii dura taa'ee jecha san jeen mana san sifichisiiftati histiin akkana nama gooysitu eesseerti habiibii saboo akkam barbaaddu akkasitti himna dhageeffadhu tun histii dhaame histii tun nama akkana goosisu jira histii maafiin fuudhaa namumaatti nanaqu jira jechuun kun ifin jirtamoo nama histii itti godhu sanii jirtamee ati naayim takkii tana bichaadha onni sirraa barbaadu haqa si himaan haqa si himeetiin gargaaru taatus si gargaara malee obboleessa kiyyaan si wajjiin fandaa hin jirre kanan tum ammallee waan tana ittiin seenne takka tanii siidhaam ammallee ittiin seenne irraa dhaabbuun si hin jaabii irraa dhaabbuun irraa dhaabbattu irra si wayyaadha na fakkaatteen irraa dhaabbattu irra si wayyaadha malee arraan tana histii fi waan kana seenuu deema namaan na goosisu jira nama yachaa waan kana godhu jira haadha ilman kiyyaa dhugaadhaniin jaaladhaa isiis akka kabajjuun godhaa mee akkamitti isii duraanuu akkas jettee haddadde akka kabajju goota akka fatiyaa tana kabajjee mataarra deemtuun akkamitti goota nama isii dura taa'ee oran bahar reeru mijee itti lafa dheessan mee akkamitti goota mee naayim ajaa'iba garuu bahar waan si baasaatii miti obboleessin wohuma siif hin tolle sirraa haasa'u jira malee sanuma sirraa haasa'u jira malee nama si arrabsallee qomatiin habiibii kiyyadhamni bultumatee jaalatee dhaaphu jee si lolu jira malee hammeenya keetiif miti. Kan fuudhu jira jattanii warri viidiyoo waraabdan isiniitu fatiyaan miskiinaa jabee isii jee isiniin naa kanne isinirraa hin fuudhee gaafa san. Miti fatiyaan tun miskiina wajji dhaabbannu nuti sarara booda eega baara kan fedhe nutis waan nu laalchisaa ni haasoyna waan nu laalchisaa waan nurraa eeggamaa ni haasoyna haqa himneetiti abbaan fedhe nu haa jibbu haqa himneeti jibbamnus haqni yoo kanama jibbisu taate haa nu jibban abbaan fedhe bahar haana jibbu warra yoo barbaade bahar dhaaphuun siin jaa jechi ati goot jir oofartu kun waan sirraa fokkotaa waan sirraa bareedaan ta'eni namni nuu maan naan ja'a yaati miciyyoota irratti himte hafuudhan dhalaa irra fuudhannee hafte dhalaa si wajjiin dhaabbattee karakartu tasin dhageenye tanama dhageenye irra namni ni fuunaa yaada malee dhalaa dhugaa saniin rakkinaa fi balloo keessattis alhamdulillah jee si wajji jiraatu kana hogguu ati irratti fuudhaa yaadde dubbiin teetuun sirraa ni bareeddi haqa si himna boo namni isa qasitti himu jira dhageeffadhu koommantii eleef laal namni waan siin jechaa jiru hamtutti fudhatin namni bultumatee san jaalateeti malee micii uummatana mararee namni haasoo jira malee namni waan isiitti du'a harkatu siin jiru habiibii kiyya naqaa siima namni nam takka waan takka anis waan takka sila argatu namni sirraa haasa'us waan takka sila argatu namni haquma sitti himeetiti haqa dhugaa saniin jaalattu fudhattee fudhachuu baattus akka feeti taata nuti garuu sumaa himna dubbiin tun dubbii bareedduu miti dhaaphu siin jenna irraa burus dhaaphu siin jenna obboleenkii viidiyoo tana share subscribe godhuun dagitinaadha jala buunee eega seenneefu jala buunee duraan taa'aa eegaa turre arra booda teenyeen waan dhimma deemu jiru kana isiniif gabaasaa yana jala buunee waan qabatamaa isinii dhiyeessaana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.